Poquísimos odontólogos comprenden este artículo acá. Este artículo es un artículo muy interesante de revisión sistemática donde los autores han mostrado una asociación entre el café y el bruxismo del sueño. Esto es una asociación muy importante. Los estímulos como el café, los estímulos como por ejemplo el vino, los estímulos como por ejemplo el humo, son muy importantes porque presentan una asociación elevada con el bruxismo del sueño. Hoy en este estudio, que es una revisión sistemática de todos los artículos del mundo, ha comprobado que personas que beben el café pueden tener 2 veces más el bruxismo del sueño. Esto es muy importante para que tengas y hagas una anamnesis de alto valor. Una anamnesis de alto valor es un trato que vas a hacer con tu paciente. En este trato vas a anotar todos los pasos, todas las posibles causas del bruxismo del sueño de tu paciente. Y te recuerdas siempre de preguntar en relación al café. Yo soy Andrés, soy odontólogo, investigador y profesor acá en la Universidad de París en Francia. Y yo te ayudo, odontólogo, a tener más seguridad en el diagnóstico y tratamiento del bruxismo y de la DTM.